20, felly Marc penod 5, adnodau 1 i 20. Daethant i'r ochr draw i'r môr i wlad y Gesereaid. A phan ddaeth allan o'r cwch ar unwaith, daeth i'w gyfarfod o blith y beddau ddyn ag ysbryd aflan ynddo. Yr oedd hyn yn cartrefu ymhlith y beddau, ac ni allai neb mwyach ei rwymo, hyd yn oed a chadwyn, oherwydd yr oedd wedi cael ei rwymo'n fynych a llythrerau ac a cadwynau. Ond yr oedd y cadwynau wedi rwygo ganddo a'r llythrerau wedi ei dryllio, ac ni fedrai neb ei ddofi, ac yn wastad, nos a dydd ymhlith y beddau ac ar y mynyddoedd byddai'n gweiddi ac yn anafu ei hun a cherig. A phan welodd Iesu o bell, rhedodd a syrthio ar ei luniau o'i flaen, a gweiddodd y llais uchel, beth sydd fyny di a mi, Iesu, mab y Duw goruchaf? Yn enw Duw, paid am poenydio, oherwydd yr oedd Iesu wedi dweud wrtho dos allan ysbryd aflan o'r dyn. A gyfynodd iddo, y beth yw dy enw? Meddai yntai wrtho, lleng yw fy enw, oherwydd y mae llawer ohonom, ac yr oedd yn ymbil yn dair arno, beidio a'i gyrru allan o'r wlad. Yr oedd yno ar llethr y mynydd genfaint fawr o foch yn pori, ac yn byliodd yr ysbrydion aflan arno, anfon ni i'r moch, gad i ni fynd i mewn iddynt hwy, ac fe ganiatadd iddynt. Aeth yr ysbrydion aflan allan o'r dyn ac i mewn i'r moch, a rithrodd yr genfaint dros y dribyn i'r môr, tua 2,000 ohonynt a boddi yn y môr. Fodd bugeiliaid y moch ac adrodd yr hanes yn yr dref ac yn y wlad, a daeth y pobl i weld beth oedd wedi digwydd. Daethant at Iesu, a gweld y dyn hwnnw, yr oedd y lleng y cythreiliad wedi bod ynddo, yn eistedd a'i dillad amdano, ac yn ei iawn bwyll, a daeth arnynt ofn. A droddodd wrthynt gan y rai oedd wedi gweld beth oedd wedi digwydd i'r dyn, y meddiant y cythreiliaid a'r hanes y moch hefyd. A dechreuasant erfyn arno fynd ymaith o'i gororau. Ac wrth iddo fynd i mewn i'r cwch, yr oedd y dyn a oedd wedi bod y meddiant y cythreiliaid yn erfyn arno am gael bod gyda gef. Ni adawodd iddo, ond meddai wrtho, dos adref at y bobl dy hun a mynega iddynt gymaint y mae'r arglwydd wedi ei wneud drostot, a modd tostiriodd wrthynt. Aeth yntau ymaith y dechrau gyhoeddi yn y Diacoplis, gymaint yr oedd Iesu wedi gwneud drosto, ac roedd pawb yn rhyfeddu. Wel, mewn bach, nawn ni dod nôl i'r stori yna, ond am nawr dwi am siarad i'r blant, felly os allan nhw dod i'r blaen ac na i cwrdd â chi lawr fyna. Wel, dwi am gofyn cwestiwn i chi i meddwl am, sut allan ni dod i nabod Duw? Sut allan ni dod i nabod Duw? Mae'n cwestiwn pwysig iawn, achos mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni bod dyna'r reswm rydyn ni'n bodoli. Ni'n bodoli i nabod Duw, dyna pam mae wedi creu ni. Ond mae yna problem
tu fewn pob un o ni. Y problem yw y pechaduriaid ydyn ni. Rydyn ni'n pechu. Mae'n anmeddwl ni gwneud stwff yn anghywir. Ni'n dweud y celwydd weithiau, yn dydyn ni? Ni falle dwyn. Efallai ni teimlo'n genfigenus dros be mae ffrindiau ni yn berchen na. Ni gyd yn pechu. Ac mae'n anmeddwl, dydyn ni, fel yr ydyn ni, ddim yn gallu nabod Duw. Felly, sut allan ni nabod Duw? Wel, dwi am trio esbonio i chi sut i nabod Duw trwy defnyddio'r darn y bapur yma. Darn y bapur plaen, does dim byd special am y darn y bapur yma, ond nawn ni defnyddio fe i helpu ni, okay? Nawr, yn gyntaf, dwi'n mynd i plygu fy darn y bapur ac wneud rhyw adeilad allan o fe. Chi'n gweld yna, mae gen i rhyw adeilad. Weithiau, mae pobl yn trio nabod Duw trwy adeiladu ei ffordd reit lan i Dduw. Ar dechrau'r Beibl, mae yna stori o enw Tŵr Babel. Ac y pobl nôl adeg yna yn trio yn lythrenol gwneud tŵr a bydd yn mynd reit lan i'r nefoedd ac doedd e heb gweithio nath y Duw stopio'r gwaith yn syth. Nawr, efallai dydyn ni ddim yn lythrenol yn gwneud yna nawr, ond rydyn ni dal yn dydyn ni. Ni dal yn trio adeiladu ein ffordd lan i Dduw. Efallai trwy dilyn crefydd. Efallai ni'n meddwl, wel, os dwi'n mynd i'r capel lot o weithiau, os dwi'n darllen y Beibl lot o weithiau, os dwi'n gweddïo ac yn y blaen, byddai'n dod i nabod Duw. Nawr, mae pethau yna yn gwych, dylech chi gwneud nhw gyd, ond dydyn nhw ddim mynd i achosi ni i nabod Duw. Efallai ni'n meddwl, os dwi'n really caredig i pobl, byddai'n dod i nabod Duw ffordd yna. Ond eto, mae'n dda i bod yn caredig, ond dydy e ddim yn dod â ni yn agos i Duw. Wel, mae rhaid bod rhywbeth arall. Okay? Felly, efallai, os ni'n defnyddio ein doethineb ni, human cleverness, efallai bydd yna'n helpu ni dod i nabod Duw. Mae gen i fan hyn awyren. Mae pobl gallu bod yn clyfar yn dydyn nhw, ond dydy yna ddim yn helpu ni dod i nabod Duw. Ydych chi'n hoffi trafeilu ar awyren? Ydych chi wedi bod ar awyren? Chi wedi? Hoffi? Mynd ar awyren? Na fi. Mae hyd yn oed pobl sydd ddim yn credu yn Dduw yn gweddïo ar awyren yn dydyn nhw. Fel fi, dwi ddim yn hoffi trafeilu ar awyren. Dwi'n trio osgoi. Mae well gen i gyrru. Os dwi'n mynd i'r Almaen neu rhywbeth, mae well gen i gyrru. Okay? Na mynd ar awyren, achos dwi ddim, na. Dwi ddim yn deall sut maen nhw'n aros yn yr awyr. Na fe, ond dydy yna ddim yn helpu ni dod i nabod Duw. Wel, efallai, mae rhaid i ni gadael y byd yma. Okay? Efallai os ni'n mynd lan mewn i'r gofod, felly mae gen i roced fan hyn, nawr, efallai os ni'n mynd mewn i'r gofod, gallwn ni dod i nabod Duw. Efallai dyna ble mae Duw yn byw. Ond na, dydy yna ddim yn helpu ni hefyd. Nôl yn y 1950au, roedd yna dyn o'r enw Yuri Gagarin, okay? Ac dyn gofod oedd Yuri Gagarin, a y dyn cyntaf yn y gofod. A pan ddaeth e nôl i'r byd, wyt ti'n gwybod beth dwedodd e? Es i'r gofod, edrychais ac edrychais i, ond ni welais i Duw. Nawr, dwi'n gwybod be oedd yn trio gwneud, ond doedd e ddim gallu profi unrhyw beth trwy mynd i'r gofod, yn doedd e? Achos dydy Duw ddim gallu cael ei ffeindio yn y gofod, dydy ni ddim gallu dod i nabod Duw ffordd yna.
Felly, sut allan ni dod i nabod Duw? Wel, os chi wedi gwneud hyn yn iawn, gobeithio, dyna ni, mae gen i groes nawr. Dyna'r unig ffordd rydyn ni gallu dod i nabod Duw. Trwy y groes, trwy be wnaeth Iesu ar ein rhan ni. Chi'n cofio be dwedais i ar y dechrau? Mae pob un yn ni yn pechu, ac achos yna, dydyn ni ddim gallu nabod Duw. Ond pan mae Iesu yn dod i'r byd yma, mae e'n cymryd ein cosb ni. Ac achos mae'n cymryd ein cosb ni, rydyn ni gallu cael ei maddeo. Mae Duw gallu maddeo ni o'r ein pechod ni. Ac dyna fe, yr unig ffordd i ni gallu dod i nabod Duw yw trwy croes Iesu, a dyna pan mae Iesu yn gofyn i ni gyd i credu ynddo fe. Diolch yn fawr. Wel, gad i ni canu unwaith eto. Ni'n mynd i canu... Mae'n gen i tri... Oh, yeah, sorry. Yeah. Ni'n mynd i canu, ein ail emyn pan fwy'n ofni colli ffydd.
Wel, gad i ni gweddio unwaith eto. O ddiw, rydyn ni'n diolch i ti am y rhyddid sydd gen ni i dod gyda'n gilydd bore yma ac i addoli ti. Ti yw'r Duw sy'n gwerth addoli, ti yw'r Duw sanctaidd, yr unig Duw sy'n byw, y Duw sydd wedi creu popeth ni'n gweld o gwmpas ni. O Dduw ti'n perffaith, ti'n Duw sy'n llawn golau. Ynddo ti, does dim pechod o gwbl, ond bore yma wrth i ni edrych at y ti o Dduw, rydyn ni'n ymwybodol fod ni'n pobl sy'n llawn pechod, ni'n pobl sy'n llawn tywyllwch, felly i ni'n gofyn i ti bore yma i trigyha arno ni, i ni profi bore yma dy meddeiant. I ni'n cyffesu ein pechodau i ti bore yma, achos i ni'n ymwybodol o Duw bod i pobl sydd yn cyffesu eu pechodau, rwyt ti yn ffyddlon ac yn meddeio. Felly meddeio i ni ein pechodau bore yma, ni'n gofyn. Diolch bod y meddeiant yma ar gael i pawb trwy groes i Iesu Grist. Ein arglwydd Iesu, ni'n diolch i ti am y ffaith bod ti wedi dod i'r byd yma. Nes ti byw bywyd perffaith ac nes ti roi dy bywyd lan ar ein ran ni ar y groes yn cymryd y cosp. Y cosp ddyle di cael ei arllwys arno ni. Ond yn lle rwy ti wedi cymryd ein cosp. Rwy'n ni'n diolch i ti am dy cariad ac am dy gras o Dduw. I ni'n gofyn i ti bod yn presennol gyda ni am gweddill yr oed fa hwn, i ti bendithio pawb fan hyn bore yma, bendithio pob calon i ni'n gofyn. Bydd gyda rai sydd ddim gallu bod yma, dod yn agos i nhw hefyd i ni'n gofyn. Ni'n gweddio hyn i gyd yn enw dy fab, Iesu Grist. Amen. Wel, cyn i ni dod ac edrych ar y Marc 5, gad i ni canu can arall, rhif 304. 304.
Wel, trowch yn ôl I marc penod 5 ac adnodau 1 I 20. Dwi yma prynhawn yma hefyd, a felly dwi am edrych dros heddiw, dwi am edrych ar marc 5 I gyd, ond bore yma am just hanner cyntaf y benod. A mae marc 5 yn dangos I ni pŵer Iesu Grist. Pŵer Iesu Grist, ac yn fan hyn yn marc 5, 1 I 20, ni'n gweld pŵer Iesu Grist dros ysbrydion drwg ac pechod ac y popeth drwg sydd yn y byd. Mae gan Iesu bŵer dros. Fan hyn mae Iesu yn cwrdd a dyn oedd ysbryd drwg ynddo, ac ni'n gweld bod Iesu yn gyda'r pŵer I anfon mas yr ysbrydion drwg o'r dyn yma ac I newid ei bywyd yn cwbl. Felly dyna be dwi am I ni edrych ar bore yma, a mae gen I 3 ran i'r bregaeth. Yn gyntaf, dwi am I ni edrych ar y dyn. Yn ail, dwi am I ni edrych ar y gwyrth. Ac yn olaf at yr ymatebion. Felly y dyn, y gwyrth a'r ymatebion. Felly gad I ni edrych ar y ran cyntaf te, y dyn. Nawr, mae'r adnodau ar diwedd penod 4 yn dramatig iawn, yn dydyn nhw. Mae Iesu a'i ddisgyblion ar diwedd penod 4 yn trafeili ar draws y llyn Galilea, ac mae yna storm enfawr yn dod. Mae'r disgyblion yn mewn ofyn achos roedd y storm yna yn storm enfawr. Ond mae Iesu'n sefyll lan yn y cwch a mae'n tawelu'r storm. Mae'r storm wedyn yn tawelu, a mae Iesu yn dangos ei bŵer dros natur. A mae'r disgyblion mewn ofn. Maen nhw'n hyd yn oed mwy ofnus o Iesu na o'n nhw o'r storm. Ac nawr yn penod 5, maen nhw'n cyrraedd yn saff ar ochr arall y llyn mewn ardal o enw Gerasa. Mae ardal Gerasa yn ardal Groegiaid, dydy o Gentile, ardal oedd ardal ddi Iddewig. Ac fan hyn mae Iesu yn cwrdd a dyn oedd gyda ysbryd drwg. Yn nodwch sut mae Marc yn disgrifio'r dyn yn adnodau 1 I 5. Roedd y dyn yma yn fyw yng nghanol y beddau, byw ar wahân i'r cymdeithas. Roedd yn dyn noeth ac doedd ganddo fe ddim siom am y ffaith yna. Roedd ganddo fe cryfder anaturiol. Adnodau 3 I 4 ni'n gweld allai neb gadw reolaeth o'r dyn yma. Ac roedd e mor cryf, roedd e gallu torri'r cadwyni oedd nhw'n defnyddio I cadw e o dan reolaeth. Ac hefyd ni'n gweld adnod 5. Roedd e'n sgrechen, roedd e'n gwneud sŵn ac roedd e'n anafu ei hun a cherig. Roedd y ysbryd drwg yma wedi cymryd dros ei holl fywyd. Nid yn unig oedd y dyn yma yn peryg i'r pobl lleol, ond roedd e hefyd yn peryg I ei hun. Doedd neb yn gallu reoli e, doedd neb yn gallu helpu e. Ond wrth I ni ddarllen y ddisgrifiad yma, ni'n gweld mewn ffordd llythrenol iawn be mae pobl fel yn naturiol, yn ein bywydau nhw. Ni'n cael ein geni, a dydyn ni, mewn pechod. A felly mae'r dyn yma sydd gyda ysbryd drwg yn darlun o bywyd rhywun heb Crist yn reoli drosto.
Mae'n dangos i ni y drychineb o Satan yn reoli dros pobl. Edrychwch ar Effesiad 2:2. Mae Paul yn ysgrifennu fan hyn. Roeddech chi'n byw yr un fath â phawb arall, yn dilyn ffordd y byd. Roeddech chi'n ddifhau i Satan tywysog teyrnas yr awyr, sef pŵer ysbrydol sydd ar waith yn mywydau pawb sy'n anuddif i Duw. Dyna fe, roeddech chi'n ddifhau i Satan, dyma rhywun sydd ddim yn Cristion, roeddech chi'n ddifhau i Satan tywysog teyrnas yr awyr, sef pŵer ysbrydol sydd ar waith yn mywydau pawb sy'n anuddif i Dduw. Felly yn naturiol, dyna be rydyn ni fel heb Duw, heb Crist. Ni gyd ar goll yn ein pechodau. Ni gyd yn gwrthryfela yn erbyn y Duw sy'n creu ni i adnabod ef. A dyma be mae pechod yn gwneud i ni. Mae pechod... Mae'n pechod, mae pŵer Satan dros ein bywydau ni wedi dwyn ein ddynoliaeth o ni. Pwy all helpu mewn sefyllfa fel yma? Pwy all helpu'r dyn yma? Pwy all helpu ni fel rydyn ni yn naturiol? Wel, gad i ni symud ymlaen i ein ail bwynt. Y gwirth. Y gwirth. Wel, mae yna gobaith fan hyn nawr, achos mae Iesu wedi cyrraedd. Mae Iesu wedi cyrraedd. Ac os o'n i'n disgwyl rhyw brwydr dramatig rhwng Iesu a'r ysbryd drwg yma, dydy'r brwydr ddim yn digwydd. Nodwch be mae'r dyn yn gwneud, adnod 6. Mae'r dyn o dan reolaeth yr ysbryd drwg yn rhedeg syth i Iesu, cwympo ar y tir o blaen ac yn ildio. Mae'n ildio iddo. Cyn hyd yn oed trio ymladd, mae'r ysbryd glân yn ildio. Mae'r ysbryd drwg yn ildio i Iesu. Edrychwch ar adnod 7. Mae'r adnod yma braidd yn ironig, dwi'n meddwl, achos os chi'n cofio, nôl yn y cwch ar y ffordd ble mae'r storm yn dod, mae Iesu'n stopio'r storm, mae'r disgyblion yn ofni, a cofiwch be nath y disgyblion gofyn. Pwy ydy hyn? Pwy ydy hyn, maen nhw'n gofyn? Ac nawr, mae'r ysbryd drwg yn atebu'r cwestiwn. Adnod 7, gadlonydd i mi, Iesu, mab y Duw goruchaf. Paid poenydio fi mwyn Dduw. Mae'n bwysig i ni deall rhywbeth fan hyn. Achos mae'n edrych fel bod y ddyn yma yn addoli Iesu. Ond mae'n cympo ar y tir o flaen Iesu, mae'n galw Iesu, mab y Duw goruchaf. Ond nid addoli mae e'n neud. Mae e fel y disgyblion bach yn y cwch. Mae'n ofni Iesu. Mae'n ofni Iesu achos mae Iesu yn holl bwerus. Holl bwerus hyd yn oed dros Satan a drwg. Mae'r ysbryd drwg yma yn gwybod bod gan Iesu y pŵer, nid yn unig i danfynnu mas y dyn, ond hefyd i ddinistrio. A felly mae'n gofyn paid poenyddio fi. Chi'n gweld mae hyd yn oed ysbrydion drwg yn credu mewn Iesu. Mae Iagod 2:19 yn dweud yma wrthyn ni. Rwyt ti'n credu mai un Duw sy'n bod? Wyt ti? Wel, da iawn ti. Ond cofia fod y cythreiliaid yn credu hynny hefyd ac yn crynu mewn ofn. A dyna be ni'n gweld fan hyn. Mae'r cythreiliaid yn dod ac maen nhw'n
plygu o blaen Iesu ac yn crynu mewn ofn. Achos maen nhw'n gwybod pwy yn union yw'r Iesu yma. Ond cofiwch pwy yw'r cythreiliaid yma. Roedden nhw ar un adeg yn angylion wedi creu y gan Dduw am ei ogoniant ac i wasanaethu ef yn y nefoedd. Ond nath rai, os chi'n cofio, troi yn erbyn Dduw o dan arweiniad Satan. A nath nhw gwrthryfela yn erbyn Dduw, cael eu taflu allan o'r nefoedd, ac nawr maen nhw ar waith yn ein byd ni heddiw. A be maen nhw'n gwneud? Be yw pwrpas eu waith nhw? Wel, pwrpas eu waith nhw yw achosi anghrediniaeth yn calonnau pobl, yn calonnau ein ffrindiau, ein teuluoedd, y plant yn ein ysgolion, yr myrfywyr arall ar ein campus prifysgol. Dyna be yw pwrpas nhw. Trowch gyda fi i ail Corinthiaid 4:4. Edrychwch fel mae Paul yn disgrifio gwaith Satan a'i angylion fan hyn. Y diafol, Duw y byd hwn, sydd wedi dallu'r rhai sydd ddim yn credu. Does ganddo fe ddim eisiau iddyn nhw deall y newyddion da, na gweld y sblander y Meseia sy'n dangos i ni yn union sut un ydy Duw. Dyna pwrpas Satan. Dyna pwrpas yr ysbrydion drwg yn ein byd ni. Ond nid dyna yw diwedd y stori. Y pwy sydd bu ar gair olaf dros enaid pobl? Wel, nid Satan, nid ei angylion, ond Iesu. Iesu Grist sydd bu ar y gair olaf. Mae yna llun dwi'n gweld weithiau ar social media. Falle chi wedi gweld y llun yma. Y llun o Iesu a Satan yn cael rhyw fath o arm wrestle dros y byd. Y syniad o ddeuoliaeth, y dualism, ble mae da a drwg yn ymladd dros y byd, a ni ddim cweit yn siŵr pwy sy'n mynd i ennill yn y diwedd. Wel, mae'r Beibl yn rhoi stori cwbl gwahanol i ni. Mae'r Beibl yn sicrhau i ni fod Duw, fod Iesu, bod da mynd i ennill yn y diwedd. Hyd yn oed mae'r byd yn edrych yn tywyll. Hyd yn oed mae bywyd i Cristnogion ar draws y byd yn anodd ar hyn o bryd. Hyd yn oed mae niferoedd y bobl dal yn gwrthod Iesu. Mae Duw dal yn y diwedd, mae Iesu yn y diwedd mynd i bod yn fuddugol. Fuddugol dros popeth. A mae Iesu yn barod yn fuddugol, yn dydy e? Y collol Satan, y penwythnos bu farw Crist ar y groes ac yna atgyfodi y 3 dydd ar ôl. Efallai darlun mwy cywir na'r llun yna, dwi newydd siarad am, i fod Satan ar raff yn cael ei dal nôl gan Iesu, gan Dduw. Dydy Satan ddim gallu gwneud unrhyw beth heb caniatâd Duw. Cofiwch nôl yn yr Hen Testament gyda stori Job. Roedd rhaid i Satan gofyn i Dduw am caniatâd i ymosod ar Job. Ac ar ôl iddo fe cael caniatâd, nath Duw roi reolau i Satan i dilyn. Dwi ddim yn rhoi caniatâd i ti lladdau ac yn y blaen. Fel nath Martin Luther nôl yn adeg yr Reformation dweud bod Satan yn diafol Duw.
A felly, wrth i ni edrych ar y byd, wrth i ni edrych ar pŵer Satan dros bywydau pobl, mae rhaid i ni cofio nid yna yw diwedd y stori. Dyw yw'r un sy'n sofran. Ie, mae Satan wedi ddathlu rhai sydd ddim yn credu, ond mae gan Dyw lot mwy bŵer. Mae gan Dyw pŵer sofran. Pan mae Dyw yn dechrau ei gwaith yn calon rhywun sydd ddim yn credu, mae Satan yn colli ei bŵer dros y person yna, achos bydd Dyw yn gweld bydd Dyw yn gwneud yn siŵr bydd y gwaith yna yn calon rhywun yn gorffen. Ail Corinthiaid 4 unwaith eto, ond tro yma adnod 6. A mae'r Dyw ddwedodd, dwi eisiau i olau ddisgleirio allan o'r tywyllwch, wedi goleuo ni a'i galluogi ni i ddangos bod ysblander Dyw ei hun yn disgleirio yn wyneb Iesu y Meseia. A dyna yn union beth sy'n digwydd y fan hyn yn y rhan arall y stori. Mae Iesu yn anfon yr ysbryd drwg allan o'r ddyn yma. Ond fan hyn, ni gallu gweld bod yna mwy na un ysbryd drwg tu fewn i'r dyn. Mae Iesu yn gofyn y dyn ei enw, ac adnod 9 mae'n dweud lleng ydw i, achos mae llawer ohonyn ni yma. Roedd lleng yn grŵp o milwyr Rufeinig gyda tua 60,000 mewn un lleng. Alla Iesu delio gyda cas o fel yma? 6,000 ysbryd drwg, alla Iesu curo nhw? Wel ie, maen nhw'n ildio. Maen nhw'n ildio i Iesu yn syth. A nawr mae'r stori mynd braidd mwy od, yn dydy e. Mae Iesu yn trio anfon nhw mas, a wedyn maen nhw'n gofyn i Iesu i hanfon nhw mewn i'r moch oedd yn pori yn yr ardal. A mae Iesu yn caniatáu yma. Ac mewn golygfa ofnadwy, mae'r ysbrydion drwg yn gadael y dyn, maen nhw'n mynd mewn i'r moch, a mae 2,000 moch yn rhedeg lawr i mewn i'r llyn ac yn boddi. Nawr, efallai ni'n teimlo braidd yn drwg dros y moch yma. Dyddiau yma mae yna lot o bobl yn becso am hawliau anifeiliaid, ac mae hawliau anifeiliaid yn rhywbeth da. Felly, sut all Iesu caniatáu rhywbeth fel yma? Wel, dwi'n meddwl bod y cwestiwn yna yn cwestiwn anghywir. Y cwestiwn dylwn ni gofyn yw hwn: pwy sy'n gwerth mwy? Y dyn sydd wedi cael ei creu yn ddelw Dyw, neu'r moch? Pwy sy'n gwerth mwy? Y dyn sydd wedi cael ei creu yn ddelw Dyw, neu'r moch? Wel, i Iesu roedd ond un ateb iawn. Y dyn. All unrhyw un really dweud bod y moch yma yn gwerth mwy na'r dyn? Dyna'r ateb, dyna'r y cwestiwn dylen ni gofyn fan hyn. A dyna'r pwrpas y stori. Y dyn, nid y moch. Pwynt y stori yw y iachadwriaeth. A mae Iesu yn dod, a mae'n achub dyn yma o gafael drwg, o gafael yr ysbrydion drwg yma. Ac edrychwch ar adnodau 14 i 15. Ni'n gweld nawr disgrifiad o'r dyn. Ac nodwch pa mor gwahanol mae'r disgrifiad yma o'r dyn
i cymharu gyda'r dyn a dechrau'r stori. Adnodau 14 i 15, pan ddaeth y bobl allan at Iesu i weld dros nhw eu hunain, roedden nhw wedi dychryn. Dyna lle roedd y dyn oedd wedi bod yng nghafael y cythreiliaid yn eistedd yn dawel gyda dillad amdano ac yn ei iawn bwyll. Nodwch ble mae'n eistedd. Mae'n eistedd at draed Iesu fel ddisgybl. Dyn oedd yr un adeg yn dyn gwyllt, nawr yn ei bwyll iawn. Dyn oedd yr un adeg yn noeth gyda dim siom, nawr yn gwisgo dillad. Dyn oedd yr un adeg yn troffi, yr ysbrydion drwg yma, nawr yn troffi gras Iesu Grist. Mae'r newid yn amlwg. Mae'r newid yn glir, mae'r newid yn ryfeddol. Mae'n darlun, dydy, o waith Iesu yn bywyd pawb sydd wedi cael ei denu i caru ac ymddiried Duw. Ac newid sydd yn bosib achos ei groes. Sut all unrhyw un gwrthod neges fel yma? Sut all unrhyw un gwrthod achubwr fel Iesu? Wel, ein trydydd pwynt yr ymatebion. Sut all rhywun gwrthod neges fel yma? Sut all unrhyw un gwrthod achubwr fel Iesu? Wel, maen nhw yn. Mae'r pobl lleol yn. Ni'n gweld yr ymateb cyntaf y dydyn ni yn dod o'r pobl o'r tref. Ar ôl gweld popeth a ddigwyddodd i'r moch, mae'r bugeiliaid, adnod 4 yn rhedeg i ffwrdd, a maen nhw'n adrodd y stori i pawb yn y dref. A maen nhw'n dod allan a maen nhw'n ffeindio popeth fel nath y bugeiliaid disgrifio. Nawr, siŵr o fod mae hwn yn promising iawn, yn dydy e? Siŵr o fod bydden nhw'n gweld a bydden nhw'n nabod y dyn sy'n eistedd at traed Iesu, a bydden nhw'n gweld fel y dyn oedd yn nuisance. Mae'n nawr wedi newid. Felly yn amlwg, bydden nhw'n mynd nôl i'r tref ac dod â pawb arall sy'n angen iachau. Siŵr o fod bydden nhw'n croesawu Iesu. Ac bydd yn amlwg iddyn nhw gofyn i Iesu aros ac i dysgu nhw. Ond dydyn nhw ddim yn gwneud yna. Na, maen nhw'n anfon Iesu i ffwrdd. Adnodau 16 i 17. Efe achos y moch, wel efallai, ond hefyd y reswm yw bod nhw'n ofni Iesu. Dydyn nhw ddim eisiau Iesu fan hyn nawr. Dim diolch maen nhw'n dweud. Ni ddim moyn Iesu fan hyn. Ond dyna sut mae rhan fwyaf y pobl dal yn meddwl am Iesu hyd yn oed heddiw. Ffrindiau, nid yw Iesu yn threat i ni. Mae Duw yn dod ato ni yn Iesu, ddim yn threat. Dydy Iesu heb dod ato ni i strwa ein hwyl, i cymryd ein rhyddid oddi wrthyn ni. Mae Duw yn dod ato ni yn Iesu, yn newyddion dda, yn newyddion gorau sydd. Fe ddaeth Iesu i achub ni o ein pechodau, achub ni o afael Satan, o uffern. Ond pam ydy pobl dal yn gwrthod Iesu? Wel, cofiwch be mae Paul yn dweud yn ail Corinthiaid 4:4. Y diafol, Duw y byd hwn, sydd wedi ddallu'r rai sydd ddim yn credu. Does ganddo fe ddim eisiau iddyn nhw deall y newyddion da, na gweld ysblander y Meseia sy'n dangos i ni yn union sut un ydy Duw. Ond mae'n newyddion dda, adnod 6.
A mae'r Duw ddwedodd, dwi eisiau olau disgleirio allan o'r tywyllwch wedi goleuo ni a'i galluogi ni i ddangos fod y sblander Duw ei hun yn disgleirio yn wyneb i Iesu y Meseia. A dyna pam mae rhaid i ni gweddio ac relaio ar yr ysbryd pan yn ni'n efengylu, pan yn ni'n rhannu'r efengyl gyda pobl. Gweddio bydd ysbryd Duw ar gwaith yn goleuo mewn i calonnau pobl a dangos nhw ei ysblander yn wyneb Iesu. Ond mae yna ail ymateb. Ymateb y ddyn. Mae'r dyn yn gweld ysblander Duw, yn dydy, yn disgleirio yn wyneb Iesu fan hyn. Mae e'n profi i ni bod gan yr efengyl gwir pŵer i newid bywydau. Mae dal gan Iesu y pŵer yma hyd yn oed at heddiw. Edrychwch at ymateb y dyn adnod 18. Pan oedd Iesu ar fin mynd i mewn i'r cwch, dyma'r dyn oedd wedi bod yng ngafael y cythreiliaid yn dod ato ac erfyn am gael aros gyda ge. Mae yn moyn dilyn Iesu nawr. Ond be mae Iesu yn dweud wrtho fe? Adnod 19. Na. Pam? Wel, iddo gallu aros yn yr ardal. Mae Iesu yn rhoi gorchymyn iddo fe. Ewch adref, mae'n dweud. Ewch yn ôl i dy deulu. Ewch yn ôl i'r tref. A dywed wrthynt nhw am y cwbl mae Duw wedi wneud i ti. A sut mae e wedi bod mor drigarog. Gorchymyn te i rannu'r efengyl. Dyna be mae Iesu'n rhoi i'r dyn yma. Gorchymyn i rannu cariad y gras Iesu gyda pawb. Doedd y ddyn yma heb bod yn Cristion am 5 munud. Doedd ganddo fe ddim gwybodaeth am ddiwynyddiaeth. Doedd ganddo fe ddim gwybodaeth am yr Hen Testament neu pwy yn gwir oedd Iesu neu unrhyw beth fel yma. Fel yna, na, ond roedd dal gan Iesu job iddo fe wneud. Gyd oedd gan y dyn yma oedd ei tystiolaeth. Oedd y ffaith bod e wedi profi cariad y gras Iesu yn ei bywyd. Dyna gyd sydd angen ar ni. Does ddim angen ni cael yr atebion o'r holl gwestiynau. Ni ond angen di profi gras a chariad Iesu dros ein bywydau. Pwy ydych chi fel yn y stori yma? Efallai rydych chi fel y pobl. Chi di clywed yr efengyl tro ar ôl tro. Chi di gweld bywydau pobl yn cael ei troi gan Iesu mewn ffordd enfawr. Ond falle chi hyd yn oed yn teimlo Iesu, yn tynnu chi at y fe, ond chi dal yn dweud na. Cofiwch pwy yw Iesu. Dydy e heb dod i strwa ein hwyl. Dydy e heb dod i cymryd ein rhyddid oddi wrthyn ni. Na, mae wedi dod i caru ni. Ac i caru ni cymaint nes iddo fe mynd i'r groes ar ein rhan ni. Ond efallai chi fel y ddyn yma, rydych chi ar un adeg wedi bod o dan pŵer Satan, pechod ac effern. Ond mae'r ysbryd glân wedi gweithio yn eich bywyd chi ac nawr rydych chi wedi rhoi eich ffydd yn Iesu ac nawr rydych chi'n Cristion. Wel, mae Iesu'n gorchymyn i ni gyd os dyna pwy ydyn ni i efengylu, i mynd mas, i mynd nôl i ein ysgolion, i ein prifysgol, i lle ni'n gweithio ac i rannu ein tystiolaeth. Dyna gyd sydd angen arno ni. Felly, ffrindiau, dwi ddim yn siŵr ble ydych chi bore yma, ond mae pŵer Iesu yn amlwg
please, i ddiffhau iddo fe, trystio mewn ddo fe, ac yna mynd mas ac byw amdano fe. Amen. Wel, i ni mynd i canu ein emyn olaf. Rhif 114. 114. Iesu Grist, a chariad Duw, am cymdeithas yr ysbryd glân fyddo gyda chwi oll. Amen.